Tere hommikust kõigile! Mina olen Andreas Aljas, olen minu omavalitsuse projekti andmehaldur ja tutvustan täna siis omavalitsuste küsitluse kultuuri, spordi, raamatukogu ja muuseumite ankeete. Seminariga salvestame ja seda on pärast siis võimalik järele vaadata. Seminar on üles ehitatud nii, et kõigepealt ma lühidalt tutvustan, kuidas seda küsitlust üldse täita, seda keskkonda. Seejärel tutvustan siis arengukava küsimusi spordivaldkonna näitel, siis tutvustan ülejäänud spordiküsimusi ning seejärel juba siis kultuuri, raamatukogu ja muuseumi küsimusi. Kui teil on küsimusi, siis andke käega märku või kirjutage chatti, siis saan siis need küsimused ette lugeda ja neile vastata. Aga hakkame siis peale. Kui lähete sellele lingile, mis me teile saatsime, nüüd siis eelmise nädalade keskel, siis avaneb selline pilt. See on samasugune nagu eelmine aasta. Küsitlus on siis selles Excel Online või OneDrive'i keskkonnas. Ja see tähendab siis seda, et kuna see on pilvest, seda saab mitmekesi korraga täita, et siin mingit piiri ees ei ole. Lisaks tähendab ka seda, et kõik muudatused salvestatakse automaatselt, eks midagi ekstra vajutama ei pea, kui olete ankeedi ära täitnud, et ta salvestab kõik automaatselt. Lisaks ta salvestab ka nagu need versioonid, ehk siis kui midagi juhtub, et mingid vastused teil ära kaovad või mingil põhjusel, et siis pöörduge minu poole, et me saame need suure tõenäosusega taastada. Nagu näha, siis need ankeete on suhteliselt palju. Nende vahel siis navigeerimiseks on siis mitu viisi. Üks variant on see tavaline Exceli variant, et saate alalehe peale vajutada ja liikuda niimoodi. Siis teine variant on see, et saab kasutada siis need esilehe linke siin, mis välja toodud on, et need on interaktiivsed, et minna siis näiteks kultuuri peale ja siis samamoodi siit nurgast ülevalt saab ka tagasi esilehele minna. Ja kolmas variant on siis siin see 3 triipu siin vasakul all nurgas, et need siis tegib selline see on suhteliselt mugav sisukord siin Excel Online keskkonnas, et saab ka minna näiteks täitsa lõppu ja algusesse tagasi. Et need on sellised peamised viisid. Nüüd räägin siis täpsemalt, kuidas ankeedid üles ehitatud on. Et ankeedid näevad üldiselt sellised välja. Kõigepealt on siin siis küsimuse järjekorranumber, seejärel küsimus, siis vastuse veerg, kuhu siis saab vastuseid sisestada, siis eelmise korra vastus ja siis kõige lõpus on siis selline selgitav tekst küsimuse juurde, et kui oleme tahtnud midagi pikemalt lahti selgitada, siis me oleme selle siia kirjutanud, et need küsimused nagu liiga pikaks ei läheks. Sisu siis sisestada saab siis ainult siia, et mujale kuskile muudatusi teha see Excel ei luba, ainult siia sellesse uue vastuse veergu. Kui kasutate näiteks laptopi või kui ekraan on väiksem, et siis siin nurgas on zoomi nupp, et saab välja või sisse zoomida, et kui ei mahu hästi kui kõik veerud ei mahu ilusti ekraanile ära, ma natuke zoomin sisse ka, võib-olla siis on mugavam näha. Küsimused siis võivad olla vaba teksti vastustega või siis valikvastustega. Et näiteks esimene küsimus ongi kohe selline, kus saab vastata ainult jah või ei ja siis midagi muud sisestada ei saa. Ja kui siit valida näiteks ei, siis osa küsimused muutuvad ka siis näiteks selle peale halliks, et see viitab sellele, et siis antud küsimustele ei ole vaja vastata, et näiteks kui teil ei ole siis valdkond arengukavas käsitletud, et siis ei ole ka vaja ülejäänud arengukava küsimustele vastata, siis nad lähevad kõik niimoodi halliks, et see on selline, peaks aitama natuke aru saada, et millele või kuidas küsimused omavahel seotud on. Kui teil eelmise aasta vastus näiteks samasugune on kui eelmine kord, siis saab selle lihtsalt siit kopeerida. Siiski soovitan alati küsimusega üle lugeda, võib-olla mõni nüanss muutunud või ka mingid küsimused küsivad konkreetse aasta kohta, et siis selles mõttes tasub alati küsimusi ikkagi üle lugeda.
kui soovite kopeerida mingit teksti kuskilt mujalt lehelt, et siis võib vahepeal juhtuda, et ta tahab kleepida neid nagu mitmele reale korraga. Ma korraks näitan selleks, kasutan seda meie esilehele. Seda minu omavalitsuse lehe linki, mis siin alla, mis mul enne mainimata, et siin on see link sellele lehele, kuhu me siis seda infot koondame selle küsitluse kohta. Siin on ka siis need kõikide seminaride liitumise lingid ja hiljem siis ka need salvestuse lingid, kui seminar läbi on. Aga mis ma tahtsin näidata, et kui näiteks vahel on vaja kuskilt dokumentidest teksti kopeerida, et siis vahepeal ei taha hästi toimida, sest tahab nagu Excel tahab panna need nagu erinevatesse veergudesse. Et selle vastu aitab see, kui valida see veerg, see lahter, kuhu te tahate teksti kopeerida ja siis minna siia valemi riba peale ja kui te vajutate klahvi kombinatsiooni Ctrl ja V, siis saate ilusti kogu teksti panna siia ühte lahtrisse. Et siis on nagu mugavam, et siis vorm nagu ei tule sellest allikast kaasa. Ja kui te olete nagu need küsimused ära täitnud, siis lõpus on sellist 3 standardset küsimust täiendava kommentaari lahter, et kui soovite midagi lisada, näiteks mõnda vastust kommenteerida, siis saab seda siin all teha. Antud juhul siis küsimus 43, siis kontakt, et kui vajadusel, et me saaksime ankeedi täitjaga kergemini ühendust, siis on igati tänuväärne, kui jätate siia oma kontakti. Ja kui te olete valmis, et siis saab siis märkige palun see küsimustik täidetuks, valik vastuse alt. Ja kui see on täidetuks märgitud, siis see info kandub ka siia esilehele. Et see muutub siis jahiks, et siin seda muutust teha ei saa, see on lukus. Neid saab täidetuks märkida ainult ankeedi alt ja sellega saan ka mina aru, et kas te olete siis küsitluse täitmisega valmis ja kui kaugele te jõudnud olete. Aga kui te olete täidetuks märkinud, näiteks jõuate juba täna valmis, aga tahate näiteks homme veel täiendada, siis seda võib kindlasti teha, et küsitluse täitmise tähtaeg on 17.03, 17. märts, et siis enne seda me neid vastuseid nagu kasutusele ei võta, et kui te olete isegi täidetuks märkinud, siis te saate veel ka kuni selle kuupäevani siis ilusti neid vastuseid täiendada, kui veel soovi on. Nii, aga sellega peaks see üldine tutvustus tehtud olema. Kas teil on selle kohta küsimusi? Kui küsimusi praegu ei ole, siis ma liigun siis küsimuste juurde, ankeedi küsimuste juurde. Paar asja veel, mis ma tahtsin tegelikult välja tuua, on see, et me kontrollime kõik need vastused üle ja siis ebatäpsed vastused me eemaldame. Vastused on ka avalikustatakse, sealhulgas kõik viited ning siis küsitlus on 2022. aasta kohta. Aga nüüd siis arengukava ankeet ja ma tutvustan arengukava ankeeti spordiankeedi näitel. Need küsimused on tegelikult samasugused ka kultuuri ja raamatukogude valdkondades. Neid ma siis kultuuri ja raamatukogude puhul eraldi enam ei räägi, vaid siis räägin nagu spordi näitel kõik ära. Nii hoiame natuke aega kokku. Arengukavade kohta veel nii palju taustainfot, et me katsetame siis uut metoodikat. Et kui vanasti oli arengukavade kohta vist 6 küsimust igas valdkonnas, siis nüüd on küsimusi palju rohkem, aga me kasutame siis nagu eneseindamise metoodikat, ehk siis teisisõnu me küsime palju kas-küsimusi. Ja küsimused on siis kõigis valdkondades samad. Ja siis nende konkreetseid kriteeriume veel nende küsimuste pealt hetkel paigas ei ole, et kuidas need lõpuks meie siis veebilehele välja tulevad. Et me vaatamegi, proovime, kuidas see metoodika töötab. Meie soov on, et ta hindaks natuke paremini need arengukavasid, sest et vana metoodika jäi selliseks pealiskaudseks. Aga kriteeriumid me loome siis konkreetsete tulemuste pinnalt ja on ka võimalik, et me ei võta kõiki neid küsimusi arvesse, võtame osaliselt arvesse näiteks ja see töö saab siis alata pärast seda, kui meil vastused käes on. Aga esimesed küsimused siis arengukavade puhul on siis see, et kas siis valdkond on teie arengukavas käsitletud.
saab vastata jah või ei. Kui vastate ei, siis saab esimesed 20 küsimust juba vahele jätta. Kui vastate jah, siis küsimus 2 palub siis kirjutada ka selle arengukava siis pealkirja või veebilehe lingi. Ja võib siis kirjutada või võib siis lähtuda nendest arengukava küsimustest siis nii sellest üldistest omavalitsuse arengukavast kui ka siis valdkondlikest arengudokumentidest, kui need olemas on. Aga palun mitte siis lähtuda maakondlikest arengudokumentidest, et me tahame hinnata ikkagi omavalitsuse enda arengukavasid. Siis küsimus 3. Kas kasutasite arengukava koostamisel valdkondlike probleemide tuvastamiseks avalikku statistikat? Spordi puhul näiteks siis spordiregistril, kultuuri puhul siis näiteks, mis see asutus oli, kultuuri, raamatukogude puhul siis Rahvusraamatukogu. Need on lihtsalt näited, et võib olla ka muus ka avalik statistika. Saab vastata kas siis jah, ei, või siis ka tegelikult ei ole teada, kui näiteks arengukava on ammu koostatud ja ei ole praegu enam teada, et kuidas täpselt see koostamise protsess käis. Ja kui olete kasutanud avalikku statistikat, siis küsimus 4 küsib täpsemalt, et kas olete arengukavas või selle koostamisel siis ennast nende andmete põhjal võrrelnud ka teiste omavalitsustega. Siis tuvastada näiteks probleeme või mahajäämusi või ka kohti, kus seis on keskmisest parem. Ja võrdlus võib olla siis ka nii maakonnas, Eesti keskmistega, sarnaste omavalitsustega ja miks mitte ka teiste riikide omavalitsustega. Ja samamoodi saab vastata siis jah, ei või ole teada. Küsimus 5 on siis, et kas arengukava koostamise raames analüüsiti ka sporditeenuste või siis valdkonna teenuste kättesaadavust ja paiknevust omavalitsuse erinevates piirkondades. Spordi puhul siis näiteks spordisaalide kättesaadavus, terviserajad, muud sportimisvõimalused, kultuuri puhul siis näiteks kultuurimajad, raamatukogude puhul raamatukogud. Ja kui teenuste kättesaadava hindamine võib olla nii ruumiline, näiteks kui kaugel teenused elanikest on, füüsiline, kas teenused on näiteks kõigile ligipääsetavad ja ka ajaline, näiteks kas teenus on siis sobivatel aegadel elanikele kättesaadav. Ja jällegi saab vastata, et jah, ei ole teada. Küsimus 6. Kas arengukavas on valdkonna kohta sõnastatud strateegilised eesmärgid, mida arengukava perioodi jooksul saavutada? Strateegiliste eesmärkide all me mõtleme siis suuremaid eesmärke, muutusi või mõju, mida siis omavalitsus soovib arengukava perioodi lõpuks saavutada. Et see on selline näiteks spordi näitel, et elanike liikumisharjumuste suurendamine või et elanikud harrastavad aktiivset sporti või on loodud palju võimalusi kultuuri harrastamiseks. Et selline, kui te mõtlete strateegiliste eesmärkide peale, siis ärge mõelge konkreetsete tegevuste või investeeringute peale. Et näiteks strateegiline eesmärk ei saa olla hoone ehitamine või renoveerimine, et see on konkreetne tegevus. Näiteks, et renoveerin spordihoonet selleks, et elanikel oleks parem, elanike liikumisharjumused oleksid paremad. Ja saab siis vastata jah või ei. Küsimus 7, et kas nende strateegiliste eesmärkide saavutamiseks on planeeritud ka tegevused. Siit võib siis mõeldagi nende tegevuste peale, näiteks välijõusaalide rajamine, spordihoone renoveerimine, struktuurimuudatuste tegemine ja muud sellised konkreetsed tegevused. Siis küsimus 8. Küsimus 8 on siis, et kas arengukavas või muus dokumendis, näiteks tegevuskavas on planeeritud tegevustele määratud ka vastutajad. See vastutaja ei pea olema konkreetne ametnik, vaid võib olla näiteks struktuuriüksus, allasutus. Küsimus 9, et kas arengukavas või muus dokumendis, näiteks tegevuskavas on planeeritud tegevustele määratud ka tähtajad. Siin võiks olla siis see, et mitte kõik ei ole tehtud arengukava perioodi lõpuks, vaid ikkagi peaks olema täpsem, et näiteks, ma ei tea, esimese aasta lõpuks soovime need ära teha, teise aasta lõpuks need asjad. Ja, tegevuste kohta rohkem küsimusi ei olnud. Siis küsimus 10, kas valdkonna eesmärkide toetamiseks on seatud mõõdetavad arvulised indikaatorid, tulemusnäitajad ja või mõjuindikaatorid, mis näitavad arengukavas seatud eesmärkide täitmise tulemuslikkust. Siin siis indikaatori puhul siis mõtleme seda, et mis on selline statistiline näitaja, mis võiks näidata, kas antud valdkonnas olukord halveneb või paraneb. Spordi puhul näiteks, et vähemalt 75% noortest harrastab organiseeritult mõnda spordiala.
raamatukogude puhul näiteks on ju, ma ei tea, et pooled elanikud on raamatukogude lugejad või külastavad raamatukogusid. Kultuuri puhul ka, et palju näiteks üritustel käiakse. Et sellised statistilised näitajad, et kindlasti ei ole indikaatori tulemusnäitaja mõne tegevuse elluviimine, jällegi näiteks hoone ehitus. Et see, see ei näita otseselt seda, et kas olukord paraneb või mitte. Siis indikaatorite kohta veel täpsustavad küsimused, kui need olemas on, et kas neil on ka toodud, kas arengukavas on välja toodud algtase, ehk siis kus me olime arengukava koostamise hetkel, siis kas indikaatoritel on arengukavas määratud konkreetne sihttase, kuhu soovitakse jõuda, või siis trendisuund, kuhu poole soovitakse liikuda, et kas näitaja kasvab või kahaneb. Ehk siis on mõeldud seda, et kui on näiteks teil välja toodud, et mõõdikuna või indikaatorina, et raamatukogu külastajate arv, et siis on ka mingisugune sihttase välja toodud seal või siis, et see kasvab. Ja kui on konkreetne eesmärk, et siis küsimus 13 küsib selle kohta, et kas on ka määratud tähtaeg, et mis ajaks soovitud sihttase soovitakse saavutada. Et võiks ka olla täpsem kui nagu arengukava perioodi lõpp lihtsalt, et kas me võivad olla näiteks vahe-eesmärgid ja sellised asjad. Ja siis indikaatorite kohta veel viimane küsimus number 14, et kas toimub nende indikaatorite regulaarne seire, siis kas jälgitakse regulaarselt, kuidas ja kuhu suunas määratud indikaatorid liiguvad. Ehk siis näiteks iga-aastaselt vaadatakse üle, et kus me praegu oleme, kas me liigume sinna suunas, kuhu me tahame või mitte. Et üks küsimus oli veel, küsimus 15, et kas see indikaatorite regulaarne seire on ka avalikult kättesaadav ja lihtsasti leitav. Et siis, ja kui jah, siis palun kirjutage see link, et kui te selle seiret teete, siis on hea, kui see oleks ka avalikult kättesaadav. Mõned omavalitsused näitavad need väga ilusti veel, näiteks Viimsi puhul ongi selline eraldi veebileht tehtud, kus need indikaatorid on avalikult näha. Aga ta ei pea olema selliselt veebilehe, võib-olla ka dokumendina näiteks toodud. Ja siis järgmiseks siis küsime arengukava kohta seda, et kas püstitatud eesmärkide seadmisel analüüsiti või lähtuti ka riiklikest eesmärkidest. Et siin on näitena toodud see sport 2030. Aga see võib olla ka tegelikult ka mõni varasem riiklik dokument, kui näiteks valdkondlik arengukava on varem koostatud. Ja kui olete nendel riiklikest eesmärkidest lähtunud, siis küsimus 17 küsib täpsemalt, et kas arengukavas või lisas või taustainfos kuskil on välja toodud, et kuidas need omavalitsuse seatud eesmärgid on seotud riiklike eesmärkidega. Ehk siis tahame näha seda, et kas siis need eesmärgid või strateegilised eesmärgid on riiklike, või olete läbi mõelnud, et kas need on riiklike eesmärkidega kooskõlas. Need ei pea täpselt sama tulema, aga peab, mõte on siis see, et need on siis välja toodud, mis on riigi eesmärgid ja mis on meie omad, et nende kas need on erinevad või sarnased näiteks. Siis küsimus 18 on sama küsimus siis maakondliku arengustrateegia eesmärkidega seosest. Siin siis on võimalik vastata, et kas jah, ei ole teada või isegi, et valdkond ei ole siis maakondlikus arengustrateegias käsitletud. Ja küsimus 19 samamoodi, et siis kui on arvestatud nende maakondlike arengustrateegia eesmärkidega, et siis kas need on ka siis arengukavas või kuskil arengukava lisas välja toodud. Kuidas see seos nende maakondliku arengustrateegia eesmärkidega on. Küsimus 20 siis, et kas arengukavas on planeeritud spordivaldkonnas ühiseid tegevusi teiste omavalitsustega. Vastata jah või ei. Kui vastate ei, siis küsime täpsustavalt, et kas siis, kui ei ole planeeritud tegevused, kas siis vähemalt arengukava väljatöötamisel analüüsiti tegevuste elluviimist koostöös teiste omavalitsustega. Ehk siis, kui küsimus 20 on see, et kui on juba nagu konkreetsed tegevused välja toodud arengukavas, siis 21 on siis see, et oli nagu arengukava väljatöötamise faasis näiteks analüüsiti võimalusi, aga näiteks leiti, et ei olnud võimalik või ei olnud mõistlik. Ja saab siis vastata jah, ei või ei ole teada. Nii, ja sellega siis arengukava plokk on läbi. Kas arengukava küsimuste kohta on teil küsimusi? Ma ühe küsimuse küsiks, kui võib. Palun.
täpsustamas, eks ole, me räägime omavalitsuse arengukavast ja need vastused on kust sellest lähtuvalt, mitte mingi konkreetse asutuse, näiteks kultuurivallas tegutseva asutuse omast. Valdkondades võib nagu laiemalt võtta ka, et ka see valdkondlik arengukava võib arvesse võtta. Et mõtlen sellest, kui näiteks omavalitsusel on üks kultuuriasutus näiteks, kus kõik on see kultuuritegevus koondatud ja seal all on kõik analüüsitud, siis ma ei näe, siis võib ka nendest nagu võib ka sellest lähtuda nende küsimuste vastamisel. Kui küsimusi praegu rohkem ei ole, siis tutvustan siis ülejäänud spordivaldkonna küsimusi. Sport. Küsimus 22 spordivaldkonnas on siis see, et kas tegite 22. aastal spordiürituste korraldamisel koostööd teiste KOV-idega, näiteks toetasite mõnda ühisüritust rahaliselt või olite üks korraldajatest. Ja kui jah, siis palun tooge üks näide, näiteks ürituse nimetus või kuulutus veebilink või midagi sellist. Ja küsimus 23 on siis see, et kas toetasite 22. aastal rahaliselt maakondlikku spordiliitu. Kui jah, siis kirjutage vähemalt üks maakonna spordiliidu toetamise näide. Ja kriteerium sellest siis on selline, et kui olete neist ühte teinud, siis olete baastasemel. Kui olete mõlemad teinud, siis on saavutatud edasijõudnud tase. Pärast tegi niimoodi. Küsimus 24. Kas teie omavalitsuse kodulehel on avalikustatud info sportimisvõimaluste kohta, näiteks ülevaade KOV-i territooriumil asuvatest spordisaalidest, spordikoolidest, treeninguvõimalustest? Kui jah, siis palun kirjutage asjakohale veebilink. Siin on see, et kui kogu see info iseenesest ei pea olema teie omavalitsuse kodulehel olemas, et kui see info on näiteks viidet lingina kuskile muule keskkonnale, kus on see paremini välja toodud, et ta ei pea konkreetselt olema nagu kõik KOV veebilehel, vaid võib ka nagu KOV kodulehel see link olla. Siis kirjutage see veebilink siis. Ja küsimus 25, et kas omavalitsuse kodulehel on avalikustatud spordi- ja liikumisharrastuse aastakalender, näiteks aasta spordiürituste plaan. Kui jah, siis palun kirjutage asjakohane veebilink. Ehk siis aastakalendri all on mõeldud sellist koondülevaadet või plaani, et kogu aasta jooksul toimuvatest sündmustest. Sellest ei piisa, et kui näiteks KOV veebilehel on see funktsionaalsus olemas, et saab sündmusi sisestada. Et sellest ei piisa, et kui KOV veebilehel on paari kuu sündmused ette sisse kantud, et mõeldud on seda, et oleks selline aastakalender nagu ettevaatavalt. Ta ei pea olema, alati võib olla seal muidugi muudatusi aasta jooksul, aga selline üldine plaan aasta jooksul toimuvatest sündmustest, et kas selline asi on avalikustatud või mitte. Ja need siis küsimused siis on 24 siis on baastaseme jaoks ja 25 on siis edasijõudnud taseme jaoks. Siis küsimus 26 on sporditoetuste eraldamise korra kohta. Kas teil on kehtestatud õigusakt, kus on konkreetselt sporditoetuste jagamine reguleeritud? Kui jah, siis palun nimetage see õigusakt. Ehk siis siin ei pea olema nüüd spordile eraldi õigusakti, vaid piisab ka sellest, kui see on selline üldine mingisugune toetuste eraldamise kord, kus on ka sport toetatavate valdkondade sees välja toodud. Ehk siis piisab sellest, kui sport on eraldi seal mainitud, aga ta ei pea olema ainult spordikeskne õigusakt. Ja küsimus 27, et kui teil selline kord olemas on, et kas selles korras on siis toetuste saamiseks seatud nõuded ka treenerite kvalifikatsioonile. Näiteks, et toetuse saamiseks peab spordiklubis olema kutsega treener. Kui jah, siis palun tooge üks näide. Ja baastase on siis käes, kui on eraldi selline sporditoetuste eraldamine kuidagi reguleeritud ja edasi on siis, kui on ka korras seatud toetuste saamiseks nõuded treenerite kvalifikatsioonile. Küsimus 28, et kas toetate rahaliselt noorte osalemist trennides teistes omavalitsustes? Kui jah, siis palun kirjutage, kuidas see toetamine toimub või tooge viide vastavale korrale. Siin on siis mõeldud seda, et kui üldiselt omavalitsused toetavad seda, kuidas oma noorte osalemist oma omavalitsuses toimuvates trennides, siis on mõeldud seda, et kas kuidagi toetate ka seda, kui ütleme,
noor käib trennis teises KOV-is. Siin võib lihtsalt olla olukord see, et noore jaoks on see lähim spordivõimalus tegelikult hoopis naabri KOV-is. Siis kas toetate seda? See on nüüd uus kriteerium alates sellest aastast kasutusel. Ja spordivaldkonna teenistuja, kas teie omavalitsuses on teenistuja, kelle ülesanne on omavalitsuse spordi korraldamine? Kui jah, siis palun nimetage see ametikoht. Teenistu võib ka olla osakoormusega ja see ei pea olema tema ainus ülesanne, lihtsalt on vaja küsime siis, kas on keegi, kes tegeleb spordivaldkonna korraldamisega. Ja kui on olemas, siis on saavutatud baastase. See kriteerium ei ole ka veel kinnitatud, et siin vaatame ka tulemusi enne kui selle kriteeriumi lõplikult kinnitame. Ja spordi kohta rohkem küsimusi ei ole ankeedis. Kas teil on selle ankeedi kohta mingeid täpsustavaid küsimusi? Kui käsi ei näe, siis liigun edasi. Enne kui lähme konkreetselt kultuuri, raamatukogu ja muuseumide juurde, siis tegelikult, kuna nendes kõigis 3 valdkonnas on ka see hoonete ligipääsetavuse plokk samasugune, siis ma tutvustan neid eraldi alguses ja siis vaatame konkreetselt siis kultuuri, raamatukogu ja muuseumid. Vaatame siin ülejäänud küsimusi eraldi. Hoonete ligipääsetavus, siis kultuuris, nagu ütlesin, siis kultuuris, raamatukogus ja muuseumides kõigis on need küsimused olemas. See on siis ka natuke muutunud metoodika, et nüüd sügisel käis koos ligipääsetavuse töörühm ja leidis, et siis hoonete ligipääsetavust peaks natuke täpsemalt mõõtma. Ja esimene küsimus on siis, et mitu omavalitsusele kuuluvad kultuuriseltsi või rahvamaja hoonet ja omavalitsuses on. Palun kirjutage arv. Sama küsimus on ka raamatukogude kohta, aga muuseumite kohta minu meelest me küsime, saame need andmed registrist. Ja siis järgnevalt tuleb märkida nende hoonete arv, kus on siis olemas järgnev. Et kõigepealt nõuetekohane invaparkimiskoht. Ilmaparkimiskoht siis peaks üldiselt olema asuma sissepääsule lähedal, eraldi tähistatud, märgiga näiteks kõva pinnasega, piisavalt lai. Selle äärel peaks olema siis madalad äärekivid, et inimene näiteks ratastooliga saaks kõnniteele või hoone juurde. Siis peaks olema takistuseta ligipääs hoonesse. Märkis, iga selle aspekti kohta peab eraldi siis nagu arvu kirjutama, mitmes hoones on siis olemas nõuetekohane invaparkimiskoht, mitmes on olemas takistuseta ligipääs hoonesse. Siin on näiteks madalad äärekivid, kõvakettaga juurdepääsutee, astmeteta tõus või kaldtee olemasolu. Et siis kuidas siis, et mitmes hoones on tagatud see, et erivajadustega inimene saab takistuseta hoonesse ligi. Siis mitmes hoones on see tagatud, et on olemas nõuetekohane liikumiste siseruumis. See tähendab seda siis, et just hoone sees on olemas näiteks juhtteed, madalad lävepakud, saab liikuda eri tasapindade vahel näiteks kaldteega. Mitmekordsete hoonete puhul on oluline see ka, et inimene saaks ligi ka näiteks teisele korrusele, et siis peaks olema kas mingisugune tõstuk või lift hoones. Ehk siis siia kirjutage see arv, et kui mitmes hoones siis nõuetekohane liikumiste siseruumis on tagatud. Ja siis järgmiseks nõuetekohane invatualettruum, et mitmes hoones on olemas siis invatualettruum, mis näiteks on piisavalt suur, vajaliku inventaariga, ehk siis näiteks WC-pott on käetuvedega, kraanikauss ja kõik muu on piisavalt madal. Et sellest ilmselgelt ei piisa, kui lihtsalt on tavaline WC, millel on see invasilt juures, et see ei ole see, mida siin mõeldud on. Et siis jah, nende aspekte hindamisel siis lähtuge palun sellest, et kas teie hinnangul on need meetmed, mis sellel hoonel olemas on, siis piisavad, et siis tagada erivajadustega inimestele ligipääs. Ja mõned aspektid on veel, näiteks juhte ja sissepääsuni, mitmel hoonel see olemas on. See on siis pildil välja toodud, missugune see näiteks on, et see tagab siis selle, et nägemisvaegusega või nägemispuudega inimene leiab selle hoone sissepääsu kenasti ülesse. Siis piktogrammid.
samamoodi palun märkige nende hoonete arv, kus on olemas piktogrammid. Piktogrammid on siis sellised ikoonid või asjad, mis võimaldavad orienteeruda siis keskkonnas keelebarjääri või muu takistuse korral. Ehk siis arvestage siis piktogrammide olemasolu piisavaks, kui inimene suudab hoones nende abil orienteeruda. Näiteks leida lifti, WC või väljapääsu. Ma toon näited ka siia, et näiteks see üks näide piktogrammist, mis näitab, et lift või invalift on paremal. Näiteks, et WC asub liikuda edasi. Ka infoleti näiteks märge on piktogramm ja ka kaldteel märge näiteks. Ehk siis siin ilmselgelt ei ole see piisav, kui lihtsalt on WC ukse peal piktogramm, et see on meeste vets või naiste vets. Et mõte on siis see, et need aitaksid ikkagi inimesel, erivajadusega inimesel või siis, kes keelebarjääriga tõttu ei saa aru, et aitaks tal orienteeruda siis selles keskkonnas. Ja siis silmusvõimendid, et palun märkige nende hoonete arv, kus on silmusvõimendid olemas. Et need on siis selline tehniline lahendus, kus ruumi paigaldatud siis selline silmus, mis tekitab ruumi siis magnetvälja ja siis see magnetväljas on siis kuuldeaparaadiga hästi kuuldav näiteks teatrietendus, erinevad teenindusletid, kõnelejad nõupidamisel, et on nagu otse seotud selle heliallikaga, et siis see taustamüra ei sega nii palju, et just on probleem tihti see, et kui ongi selline ruum, kus on palju taustamüra, et siis on keeruline eristada seda näiteks kõnelejad, keda on vaja kuulda. Ja siis kokkuvõtteks, me küsime siis 7 erinevat aspekti iga puhul, siis palun märkige see hoonete arv. Siin on ka sarnaselt, kui ma ütlesin ka, et on uus metoodika, siin see kriteerium veel paigas ei ole ja ka tegelikult ei ole paigas see, et mida me nagu arvesse kriteeriumis võtame, et see sõltub tulemustest. Natuke teeme sellist andmekorjet, et mis seis hoonete ligipääsetavusega on. Aga tõenäoliselt need kriteeriumid näevad sellised välja, et igal tasemel siis et kas mingi protsent hoonetest on siis erivajadusega inimestele ligipääsetavad. Ja viimaks siis hoonete ligipääsetavuse kohta veel on see küsimus ka, et kas omavalitsuse või siis allasutuse kodulehel on avalikustatud infokultuuri seltsi või rahvamaja hoonete ligipääsetavuse kohta erivajadustega või puudega elanikele. Kui jah, siis palun sisestage siia see veebilink. Samasugune küsimus on ka raamatukogudes ja muuseumites. Siin on siis põhimõtteliselt see, et isegi see info hoone siis ligipääsetavuse kohta oleks ilusti välja toodud. Isegi kui ta ei ole ligipääsetav, et siis see on ka oluline märge, et siis inimene teab, saab internetist vaadata, et näiteks mingi üritus toimub, et ta juba teab, et okei, et ma ei saa sinna tulla, sellepärast et seal näiteks ei ole kaldteed, et ei ole tagatud ligipääsu. Et see info peaks olema tegelikult kõigi hoonete kohta ilusti kättesaadav. Et inimene, siis erivajadustega inimene saaks oma käike paremini planeerida. Nii, kas nende hoonete ligipääsetavuse küsimuste kohta on mingeid täpsustavaid küsimusi? Kui mitte, siis tutvustan siis nüüd kultuuri ankeedi küsimusi. Kultuuris siis küsimus 22, et kas teie omavalitsuses on kultuurielu juhtimiseks moodustatud valdkonna koostööstruktuur või võrgustik, näiteks ümarlaud või nõukogu. Kui jah, siis kirjutage selle koostööstruktuuri nimetus või viide moodustamise dokumendile. Küsimus 23, et kas sellele koostööstruktuurile või võrgustikku, et kas siin on kaasatud ka kodanikuühendusi. Kui jah, siis palun kirjutage selle kodanikuühenduse nimetus. Ja tasemed on siis vastavad siis edasijõudnul ja eeskujulikul tasemel. Siis kultuuritoetuste eraldamise kord ja kriteeriumid. Küsimus 24 siis, kas teie omavalitsuses on olemas kultuuri tegevus- või projektitoetuste jagamise kord? Kui jah, siis palun sisestage siia selle tegevus- või projektitoetuse jagamise korra pealkiri või veebilehe link. See on siis baastase ja küsimus 25, kas teie omavalitsuse kultuuri tegevus- või projektitoetuse jagamise korra hindamiskriteeriumid lisaks siis määruse tekstile Riigiteatajas on avalikustatud ka omavalitsuse veebilehel. Kui jah, siis palun sisestage siia veebilehe link, kus need on avalikustatud.
No, põhimõte on jällegi see sama, et see määruse tekst ise võiks võib-olla Riigi Teatajas, aga lihtsalt, et elanik leiaks sellega teie omavalitsuse kodulehelt üles. Et elanikud võib-olla alati ei tea otsida neid asju Riigi Teatajast. Siis järgmiseks küsimus 26. Siis on isik füüsilisest eripäradest lähtuvalt täiskasvanu huvitegevuse tagamine. Ehk siis siin tuleb siis tuua üks näide mõnest teie omavalitsuses toimuvast täiskasvanutele suunatud huviringist, kus on valmisolek pakkuda individuaalset lähenemist erivajadustega elanikele. Juhul, kui sellist huviringi ei ole, siis jätke lahter tühjaks. Siis ongi näiteks, et vastav ruum olemas või mingi eriline mingi ring või programm, mida osutatakse, et siis see välja tuua, et kus on võimalik erivajadustega elanikel osaleda. Ja kui selline on olemas, siis on edasi jõudnud tase saavutatud. Siis küsimus 27–36 on hoonete ligipääsetavuse kohta, et need me juba rääkisime läbi. Siis küsimus 37, kas teie omavalitsuses on omavalitsuse poolt korraldatavaid või toetatavaid kultuuriüritusi, millel on vähemalt 10-aastane traditsioon ja mis toimuvad regulaarselt. Näiteks mingid laulukonkursid, vallapäevad, piirkonna laulupidu, tantsupidu, palumärkige nende ürituste arvu. Ja siin on siis vastuse variandid, et 1–2, 3–4, 5–6 või 7 või rohkem. Ja neid andmeid me kasutame siis sellises kriteeriumis nagu kultuurielu järjepidevus. Et kui siin on ka siin kasutame registri andmeid ka selle kohta, et kui palju kollektiive on, mis on tegutsenud rohkem kui 10 aastat. Mõlemal juhul siis vähemalt pooled kollektiivid peaksid olema tegutsenud enam kui 10 aastat ja kui on vähemalt 3 traditsioonilist üle 10 aasta toimuvat üritust, siis on edasi jõudnud tase ja kui on vähemalt 5, siis on eeskujulik tase. Siis järgnemiseks elanike informeerimine kultuuriüritustest. Et kas teie omavalitsuse veebilehel on avalikustatud kultuuriasutuste, kultuurimaja, rahvamaja kontaktandmed? Kui jah, siis lisage see veebilink. See on siis baastasemel. Küsimused 39 ja 41 on samuti baastasemel. Et kas teie omavalitsuse kodulehel on avalikustatud reklaam KOV-is toimuvate kultuuriürituste kohta? Kui jah, siis lisage veebilink ja 41 on siis et kas teil on reklaam avalikustatud siis ajalehes või trükisel või muul sarnasel. Ja siis samamoodi tuleb näide tuua. Ja kui need kõik on olemas, siis on baastase täidetud. Ja küsimused 40 ja 42 on siis aasta kultuurikalendri kohta. Küsimus 40 siis küsib selle kohta, et kas see on avalikustatud veebilehel, see aastakalender või siis aasta kultuuriürituste plaan. Ja 42 siis kas see aastakalender või aastaplaan on siis avalikustatud trükisel. Ja kui üks neist on olemas, kumb, siis on edasi jõudnud tase saavutatud. Ja siin sarnaselt nagu spordis, et kui aastakalendri all on siis mõeldud ikkagi sellist koondülevaadet või plaani kogu aasta jooksul toimuvatest sündmustest. Ehk et kui on lihtsalt selline KOV veebilehele sisestatud selline paari kuu sündmused ette, et sellest antud kriteeriumis ei piisa, et mõeldud ikkagi on sellist kogu aasta sellist plaani või kondikava toimuvatest üritustest. Ja sellega on siis kultuuri küsimused samuti läbi käidud. Kas teil on täpsustavaid küsimusi kultuuriankeedi kohta? Küsimus 22. Kas koostöövõrgustiku alla sobib ka vastav volikogu komisjon? Ma mõtlen, et ma niimoodi peast ei mäleta praegu, aga ma arvan, et siin on mõeldud ikkagi Tegelikult see juhib ju näiteks kultuurivaldkonna elu. Kaie, kas sa tahad täpsustada? Jaa, siin me ikkagi mõtleme, et kas on moodustatud
mingi täiendav võrgustik, kus siis oleksid erinevad kultuurivaldkonna osapooled ka kaasatud, et oleks erinevad kultuuriasutused, kui on vallas neid mitmed, et näiteks mõned MTÜ-d ja kõik, et oleks niisugune koostöövõrgustik, et ta võib-olla ei peagi olema nii formaalsete otsuste võrgustik, vaid pigem niisugune koostöö. Aitäh. Aitäh, Kaia. Kas on veel küsimusi kultuuri Ja ma küsiks ka, et ma saan aru, et järgmine teema, mida te puudutate, on raamatukogud, aga seoses kultuuriga, siis ma vaatan seda minu omavalitsus.ee lehte, siis raamatukogude näitel nii-öelda vaadatakse ka töötajate siis palga sellist osa, aga näiteks kultuuri siin valdkonnal seda ei tooda välja, et miks me seda ei käsitle? No kultuuri puhul töörühma, üldse tausta mõttes on nii, et meie need kriteeriumid tulevad sellise töörühma sisendi alusel, kus on siis kaasatud nii omavalitsused kui vastavad ministeeriumid riigi poolt ja selline ja siis ka lisaks kodanikuühenduste pool. Ehk siis lihtsalt antud juhul raamatukogude puhul see palk on olulisem, kuigi kultuurivaldkonna puhul ju ka see palgateema on üsna aktuaalne, et seda ei ole nagu üldse käsitletud, et nii-öelda omavalitsused, et see ei ole mingisugune indikaator siis antud juhul. Kuna ma ise nende töörühma arutelude juures ei olnud, seal võib olla ka küsimus andmetes, et raamatukogude kohta on ilusti need kättesaadavad. Raamatukogude puhul me mõõdame need raamatukogu hoidjad konkreetselt. Aga siis ma küsiks raamatukogude kohta seda, et kuidas on need raamatukogude palgaandmed selles mõttes võrreldavad, et maakonna raamatukogu töötajad saavad ju riigi poolt riiklikult seda kultuuritöötaja miinimumpalka, aga need, kes ei saa, kus on keskraamatukogu ei ole, siis teised omavalitsused ju automaatselt, kui nad maksavad vähem ise, siis juba tekib ebavõrdsus ju, et kuidas te neid andmeid võrdlete siis? Ja, me võtame selle riikliku toetuse maha arvestusest. See ei anna eelist kellelegi. Okei. Sest lihtsalt ma ise nagu võrdlesin siin mõne omavalitsuse puhul, kus ma tean, siis mulle tundub nagu oleks eelis, et osadel nagu on justkui see väga punases ja siis, kus ma tean, et on see keskkogu, siis seal on nagu see väga rohelises see palgapool. Aga ma selle kultuuritöötajate asja panen kirja ja arutame seda hiljem. Ja, okei, aitäh. Nii, kas on veel küsimusi? Kui praegu ei ole, siis lähmegi siis raamatukogude juurde. Raamatukogudes siis küsimus 22. Kas teie omavalitsuses on üks keskraamatukogu mitme hauraamatukogudega? Vastake siis jah, kui kõik teie omavalitsuse raamatukogud on üks ühine asutus. Ja siis saab vastata jah või ei. See on siis eeskujuliku taseme mõõdik. Ega siin vist rohkem midagi selgitada ei olegi. Me võrdleme need andmed kindlasti ka rahvusraamatukogu andmetega. Siis raamatukogude juhtimise laiapõhjalisus, et kui paljudel teie omavalitsuse raamatukogudel kui asutustel on olemas nõukogu. Ja kui teil on keskraamatukogu, siis arvestage siis see üheks asutuseks, ehk siis kui keskraamatukogul on nõukogu, et siis vastage kõigil. Ja vastuse variandid siis mitte ühelgi, mõnel pooltel enamikul kõigil. Ja kui teil on, ja küsimus 24 siis täpsustab, et kas vähemalt ühel neist nõukogudest on ka kodanikuühenduse esindaja, sobivad ka siis mitte formaalselt registreerimata lugejate ühingud esindajad, see ei pea olema mingisugune formaalne MTÜ, vaid võib olla ka lihtsalt lugejate klubi. Ja kui on kaasatud selline kodanikuühenduse esindaja, siis palun tooge välja selle kodanikuühenduse nimetus. Tasemed siis vastavalt baas ja edasi jõudnud. Siis lisateenuste pakkumine raamatukogudes. Küsimused 25 ja 30 on siis küsivad konkreetsed variante, et kas mõnes teie omavalitsuse raamatukogus on olemas alloleva teenuse kasutamise võimalus. Palun vastake iga teenuse juures vastavalt jah või ei. Ja siin on toontud välja mõned sellised võib-olla levinumad näited, et
3D printer, graafikalaud, muusikavahendite kasutamise võimalus, spordivahendite kasutamise võimalus, õmblusmasina kasutamise võimalus. Ja küsimus 31 on siis selline, et kas mõnes teie omavalitsuse raamatukogus pakutakse veel mõnda teenust lisaks klassikalise raamatukogu teenusele, mida eelpool ei nimetatud. Kui jah, siis millist? No see on küsimus 31 on sisuliselt selline muu variant, et mida võiks veel juurde lisada siia. Ehk siis siin on siis mõeldud jah, sellised teenused, mis ei ole nagu klassikaline raamatukogu teenus, et ei ole seotud raamatu laenutamisega või lihtsama sellise IT-toega, et arvuti kasutamine või printimine ei ole see, mis siin mõeldud on. Et pigem ikkagi midagi sellist, mida nagu, mis on samas kategoorias nagu need variandid siin, nagu see 3D printer või spordivahendid või midagi sellist. Ja kui vähemalt üks selline lisateenus on olemas, siis on saavutatud eeskujulik tase. Siis raamatukogude teave veebis, kas info kõigi omavalitsuste raamatukogude kohta on kättesaadav veebist, näiteks oluline oleks, et info lahtioleku aegade, teenuste, andmebaaside ja muu sellise kohta oleks kättesaadav. Ja kui on, siis palun kirjutage see vastav veebilink. Ei pea olema KOV-i veebilehel, võib-olla ka KOV raamatukogude ühine veebileht või sellised välja toodud. Ja kui on olemas, siis on baastase saavutatud. Siis erivajadustega arvestamine, küsimus 33, kas olete elanike jaoks välja toonud informatsiooni, kuidas on võimalik erivajadustega inimestel kasutada tasuta raamatute kodust laenutamise teenust, näiteks kuidas on võimalik teenusele saada. Et kui jah, siis palun kirjutage viide, kus see teenus on kirjeldatud, et näiteks mingi dokument või veebilink. Siin me mõtleme seda, et oleks selline info elanikele välja toodud, et selline teenus on olemas esiteks ja et kuidas sinna teenusele saab, selline teenuse lühikirjeldus. Et näiteks viiteid põhimäärusele pigem siin arvesse ei võta, kuna see lihtsalt kirjeldab ära, et seda teenust osutatakse, aga elanik üldiselt ei lähe seda põhimäärust lugema või otsima sealt infot, et mõeldud on ikkagi sellist, et oleks näiteks veebilehel kenasti see info väljas, et kuidas inimesel on võimalik sellele teenusele saada. Ja kui see info on olemas, siis on saavutatud baastase. Siis viide Pimedate Raamatukogu veebilehele, et küsimus 34, kas teie omavalitsuses on vähemalt üks raamatukogu, mille veebilehel on välja toodud viide või tutvustus Eesti Pimedate Raamatukogu kohta. Kui jah, siis kirjutage vastav veebilink. Ja kui on olemas, siis on saavutatud edasi jõudnud tase. See on selline, miks see kriteerium olemas on see, et see raamatukogude töörühm, mis meil koos käis, leidis, et kuna inimesel võib ka elu jooksul nägemine halvaneda, et siis ta oleks teadlik, et selline teenus on olemas põhimõtteliselt. Ja selline lihtne viide veebilehel, et siin tegelikult midagi keerulist ju ei ole. Siis järgmiseks raamatukogude lahtiolekuajad. Küsimus 34 siis küsib, et kas teie omavalitsuses on vähemalt üks raamatukogu, mis on avatud vähemalt ühel puhkepäeval, laupäeval või pühapäeval nädala jooksul. Ja raamatukogu lahtiolek ajaks, siis mõtleme seda, et kas raamatukogu on avatud ja siis selle personal on kohal. Ja siis saate vastata jah või ei. Küsimus 36 on sama küsimus, aga siis küsib siis, et kas raamatukogu on avatud töönädala sees, ehk siis esmaspäevast reedeni pärast kella 5, vähemalt ühel päeval. Samamoodi saab vastata jah või ei. Ja siis küsimus 37 küsib seda, et mitmes teie omavalitsuse raamatukogus on olemas iseteenindusvõimalus raamatute laenutamiseks, näiteks laenutuskapp või tagastuskast. Need küsimused siis lähevad selle edasi taseme alla. Ja kui kõik peavad olema siis positiivselt vastatud, et saavutada edasi jõudnud tase. Ja eeskujuliku taseme küsimused on siis küsimus 38 ja 39. Et 38 siis küsib, et kas mõnes teie omavalitsuse raamatukogus on kasutusel avatud raamatukogu lahendus, kus raamatukogu kliendid saavad osaliselt kasutada füüsilisi raamatukogu teenuseid ja ruume tavapärase tööaja väliselt, kui raamatukogus kohapeal ei ole ühtegi töötajat. Kui jah, siis palun kirjutage, mis raamatukoguga tegu ja 39 siis, et kui selline lahendus on kasutusel, siis seda palun kirjeldage seda lühidalt. Siin on siis ilmselgelt võetud eeskuju sellest Kärdla raamatukogu lahendusest, kus inimesed saavad ID-kaardiga sinna sisse.
ja saavad kasutada siis mingisuguseid raamatukogu teenuseid siis ka töövälisel ajal. Näen, et on ka küsimus, et palun Monika. Ja mul on küsimus just selle sama nii-öelda avatud raamatukogu kohta, et kui Viimsis on raamatukogu lahti laupäeval ja pühapäeval, et siis lihtsalt sellise teenuse vajadus meil puudub. Et kuidas te siis saate nagu hinnata seda meie puhul, et see on nagu sihuke naljakas asi. Jah, eks seal on, ma ei tea, mis kellade aegadel veel seal 10–16. Siis ongi see avatud raamatukogu põhimõtteliselt võimaldaks on ju ka, ma ei tea, vist, see on ka mingi kellaaeg, aga ütleme pärast seda 16 alates, et jah, võtame selle märkuse kaasa siit. Aitäh. Siis järgnevad siis ligipääsetavuse küsimused, mida me juba tutvustasime, 40-48 ja siis saabki raamatukogu ankeet läbi. Kas on veel küsimusi? Vist rohkem küsimusi ei ole. Moonikal vist on käsi püsti jäänud. Jäi püsti, aga mul tegelikult oli see küsimus, et kus pärast seda järelkuulata saab ja kui kiiresti see ülesse läheb, et kolleegidega jagada? Ja, tänase päeva jooksul paneme ülesse ja see on siis sellel, näidata kohe. Kui lähete sellele esilehele siia, siis mis on see täiendav info minu omavalitsuse veebilehel, vaatate siia peale, siis tuleb siia omavalitsuse küsitluse lehele ja siin all on siis need seminaride perekondse liitumise link, aga pärast siis paneme siia salvestuse lingi ka, et eilset juba on võimalik järgi vaadata näiteks. Selle leiab ka siit menüüpunktist, kui lähete metoodika kohalike omavalitsuste küsitlus siin. Ja siis siin esimene link kohe on ka samale lingile võimalik minna. Nii, rohkem küsimusi ei ole, siis ma liiguks muuseumite juurde. Muuseumis alustame küsimusest 1, et palun hinnake, kui paljudel teie omavalitsuste muuseumitel on olemas või on tehtud muuseumi kui asutuse arengukava või tegevuskava või muu sarnane pikemaajalise arengusuundi koondav dokument. Ja siis saab vastata, et kas mõnel, pooltel, enamikul või kõigil. Ja siis kui on kõigil olemas, siis on edasijõudnud tase saavutatud. See ei pea olema nii formaalne kui arengukava, nagu siin on kirjas ka, et võib olla lihtsalt selline sarnane pikemaajalisi arengusuundi koondav dokument. Ütlen selle ära ka, et muuseumi ankeet on nendel omavalitsustel, kus me teame, et on KOV muuseumid olemas. Siis muuseumikogu haldus. Küsimus 2 on, et palun hinnake, kui paljudel teie omavalitsuse muuseumitel on olemas või tehtud muuseumi kasutuse riskianalüüs. Küsimus 3, et kui paljudel on tehtud ohuplaan ja küsimus 4, siis kui paljudel on tehtud muuseumi kasutuse muuseumikogu korraldamise põhimõtted. Need põhimõtted on siis, need annavad ülevaate, kuidas siis kogusid kirjeldatakse, säilitatakse ja kasutatakse. Kõigile neile küsimustele saab siis vastata vastuse variantidega, mitte ühelgi, mõnel, pooltel, enamikul ja kõigil. Ja lävendid siis kriteeriumis on sellised, et kui on vähemalt ühel siis nendest 3 asjast siis vähemalt 1 on olemas, siis on baastase. Edasijõudnu puhul on siis, kui kõik 3 on vähemalt ühel muuseumil olemas. Ja eeskujulik on siis, kui need kõik 3 asja, siis riskianalüüs, ohuplaan ja muuseumi kogu korraldamise põhimõtted on siis kõigil KOV-muuseumidel olemas. Siis kogumispõhimõtted kogude täiendamiseks, et palun hinnake, kui paljudel teie omavalitsuse muuseumidel on olemas muuseumi kasutuse muuseumi kogu kogumispõhimõtted. Vastuse variandid siis jällegi samad, mitte ühelgi, mõnel, pooltel, enamikul ja kõigil. Ja kui on vähemalt ühel olemas, siis on edasijõudnud tase saavutatud ja kui kõigil, siis on eeskujulik tase saavutatud. Siis püsinäitusel erikeelte kasutus. Siis tuleb hinnata, et kui paljudel teie omavalitsuse
püsinäitusel on olemas vene keele tõlge, küsimus 6, küsimus 7 inglise keele tõlge ja küsimus 8 siis mingi muu keel peale siis eesti, inglise või vene keele. Ja samamoodi jällegi vastusevõlgendid on samad, et mitte ühelgi, mõnel, pooltel, enamikul või kõigil. Ja kui paastid on saavutatud, kui vähemalt ühes muuseumis on siis vähemalt ühes võõrkeeles püsinäitus olemas, edasi jõudnud siis, kui on kõigis muuseumidest vähemalt üks võõrkeel ja eeskujulik siis kõigis muuseumites mitu võõrkeelt, ehk siis vähemalt 2. Siis hoonete ligipääsetavuse küsimused, küsimused 9 kuni 16 ja küsimus 23 on juba tutvustatud. Siis isiku füüsilist eripäradest lähtuvat muuseumi näituste külastamine ka tegelikult natuke ligipääsetavusega seotud, et küsimus 17, et kui paljudel teie omavalitsuse muuseumides on muuseumi näituse ja sisu kujundamisel arvestatud kuulmis-, nägemis- ja intellektipuudega külastajatega. Näiteks on olemas punktkiri, audiogiid, kombatavad ekspositsioone-elemendid. Siia siis palume sisestada muuseumide arvu. Ja küsimus 18, et kui paljudel teie omavalitsuse muuseumides on erivajadustega inimestel olemas kohapeal kättesaadav infograafika näituste ning majaplaani kohta. Ehk siis sisu ja majaplaan siis peavad olema esitatud viisil, mis siis võimaldab puudega elanikul siis muuseumiga iseseisvalt tutvuda. Ja samamoodi peab siis sisestama muuseumide arvu. Vastus on saavutatud siis, kui vähemalt ühes muuseumis on siis erivajadustega külastajatega arvestatud ja edasi jõudnud siis, kui kõigis muuseumides. Ja muuseumi info avalikustamine, küsimus 19, siis selle kriteeriumi baastaseme kohta. Palun hinnake, kui suurel osal teie omavalitsuste muuseumides on muuseumi üldinfo, näiteks muuseumi nimi, kontaktandmed, muuseumi lühitutvustus, veebis avalikult kättesaadav. See võib olla KOV-i veebilehel, võib ka eraldi muuseumi veebilehel olla või tegelikult võib olla ka sotsiaalmeedia lehel. Ja vastuse variandid on siis mitte ühelgi, mõnel, pooltel, enamikul või kõigil. Ja baastase on saavutatud siis, kui vähemalt ühe muuseumi kohta on siis see info kättesaadav. Siis jätkame sama kriteeriumiga, aga nüüd edasi jõudnud tase. Siis küsimus 20 küsib, et kui suurel osal teie omavalitsuste muuseumides on muuseumi külastusinfo, ehk siis lahtiolek aeg, pileti maksumus, veebis avalikult kättesaadav. Küsimus 21 küsib sama siis, et kui paljudel on olemas muuseumi kogude tutvustus, näiteks museaalide valdkonnade üldkirjeldus, veebis avalikult kättesaadav. Ja küsimus 22 siis näituste ja ürituste info. Näiteks info püsinäituse või ajutiste näituste toimuvate seminaride või muude ürituste kohta. Ja siis samamoodi kõigile küsimustele saab vastata siis nende vastuste variantidega. Ja kriteerium on täidetud siis, kui see info on siis olemas kõikide muuseumite kohta. Ja siis viimaks jõuame sama kriteeriumi eeskujuliku taseme juurde. Küsimus 24, et kui paljudel teie omavalitsuste muuseumide üldinfo, ehk siis seesama tegelikult, mis baastasemel, ehk siis kontaktandmed, üldtutvustus, lahtiolekuajad, pileti maksumusinfo ja nii edasi on avaldatud vähemalt ühes võõrkeeles, näiteks inglise või vene keeles. Ja vastuse variandid jällegi siis mitte ühelgi, mõnel, pooltel, enamikul või kõigil. Ja kui on kõigil olemas, siis on eeskujulik tase saavutatud. Ja sellega jõuame ka muuseumi ankeedi lõppu. Kas selle kohta on küsimusi? Kui praegu küsimusi ei ole, siis võite, ja kui pärast tuleb küsimusi, siis võite minuga ühendust võtta. Kontaktid on siin slaidi peal välja toodud. On ka selles küsitluse failis ja minu omavalitsuse veebilehel. Et võtke kindlasti julgesti ühendust, kui mõni küsimus jääb segaseks, et me kindlasti annan endast parima, et küsimusi täpsemalt selgitada. Tänan kuulamast ja meeldivat päeva jätku!